O te fia e whaafelo I atu lau whaafonga anga I le nei tae au, ma lo le soifua manuia alo maia o talo le aso lulu. Ua whaamau ni o le e iai fuala au whaasai no le methamphetamine I totonu o lole na o mai I pusa mea ai po o foot passos a le Auckland City Mission. O le ua toe saule wala au ma ua feso o ta I fo I le City Mission a au kilani I tangata na ho iai pepa lole e vala au vave le tasi, ma va ai se fo mai. O la wauli ana nafi fa ato ai loa ai le Auckland City Mission, ina ua toe vala au atu se tasi o tangata na alu iai pepa lole, ma fa asolo ai loa so enga ale New Zealand Drug Foundation. O lole na totoe I le City Mission I au kilani le ana faya iai so enga, ma sa wai loa le I unga e fa amaunia le fa apetu sa ma le tolu kalama methamphetamine lo iai. O le solo o fa awa waifono tanga le City Mission ma le New Zealand Drug Foundation I le mata upu lava le nei, ma o le so fo ia toi whaia isi so enga I le lab, a o ngā lulue ai ma leo leo. I reporti ana poe le o mauti noe le City Mission a au kilani le to a te leo tangata. Wo o atu iai lole, ma o ni lole fo I o le fa apiana fa amea lo fa atu se tasi e le o iloa po o ai. Ma ia Helen Robinson o le pulisili o le Auckland City Mission o se tala fa anua no tele. O lo o whaawau peona tu ua le to a tele o tangata ni usila ai a nga I atu I atunu I whafo a o mawalu ngai tu lui to tongi le aini ngā luenga ma vai le tamau ainga. Whaamaumaunga nei mai le vaenga o whaamaumaunga na nafi le o lo o sawai e se lau tolus fumaltasi a fe lua se lau tangata tu ua ni usila. I to tonu o le se fulu lua masina whaaiwina I a Juni o le tausanga nei. O se mawalunga tele leo whaamawina I to tonu o se tausanga. Ma o le vai tonu o le nei whainu o mera o tangata wanga I atu I au se tālia. E ui o lo mawalunga le net migration po o le whainu mera silia o tangata o mai. Whaatu sa I tangata tu uwa a ese atu. Mai tangata so e ono sau I lalo I se taimi ona o le pa u o le whainu mera o tangata anu ese. E o mai ini usila ma fua I le vai o le tamau ainga. I to tonu o le whainu mera o tangata uo ese atu, o le valus fuluafe ma ona tupu o tangata sitiseni. Ma o le wato I titi whaaluaina le whainu mera o tangata ni usila, na tu ua le atunu I taimi ai ele I sau le koviti. Ti ngā ina manu anga o le tangata na māwai lunga o le awala tele I au kilani ana nafi. O le whetaula ingo au wala I Elmden Street ma Beta Drive I mangile la talata I le tau le ono I le afiafi. Lea ripotia na māwai ma wala au lo le ambulance. Lua ta avale le whalemai na whaanatinati atu iai. Ma whaamaunia mai e St. John o lea na ave le whalemai middle mua. Na tāpuni ai ma se vaenga o le awala I Elmden Street ai whaasolo so ngā leo I le nei mata upu. Whaau popo pea le whainu mera o tangata whai ngā luenga I tua oio lo o whaau ngā. I whainga whaasoli tū la whono nei e whaau wala mai ei fuala au whaasai to tonu o New Zealand. Reporti fau nei mai le vaenga o tiute, leo lo mia ai le maitau ina pea o le whaau ngā o tangata o lo patino I ai le kilia I no vaa. O warehouse nei e taunu o mai I ai uta, whaapea kamupani o lo o tiute ina whaamumoli. O le whaawala mai tangata whai ngā luenga neo se awalo lo o whaau ngā I le avanoa. Lea o lo ngā lulue I totono restricted areas I malaiva alele, ma tele ina whaalafi ei whaamumoli. Vai aso tālu ai e to atolua li o le ana saisai mai e leo le e whaapeo ni tangata New Mexico. O na o le tusa ma le lata I se lau valu se fulu kilo kalama o methamphetamine. O se reporte o lo whai mai e fo I male vaengo tiute o lo ngā lulue lava I nisi a wala ma metotia e whaaleleia atili ai puinga I tua oi o le atunuu. Matala muli, o le ata punia whai toto o le la le Barfoot and Thompson I Panmiway au kilani. A o whaatupula I ai ve singa ma whainga whaasoli tū la whono I lea vaengo le ai. O le wasilia ma le onos fun ma le 5 tausanga tālu na iei Panmiwa ma I reporti le staff. O lo o moli maule pule sili e le o se whaai unga whaingo fie. Wa maita wina le au whainga luenga le whaawa upea o ve singa ma le telo whainga whaasoli tū la whono. Ma o se whaai unga uwhaia mo le saunga le mwe le ngata o le au whainga luenga a o pā anga o lo o ngā solo atu I Panmiwa. O le tāpuni ai o le lalale nei Panmiwa o le a whaawa wai isi la tāne. Ai mai a David le tele, o le tāpuni o le apisinisi o se popolenga tele lea I le whaatupula ia peo whainga whaasoli tū la whono, ma ua ia whaatalo sanga I nai tangata lau tele I a ngā lulu e whaatasi. O Talanalo Radio Samoa, manuia le nei tai au.
E wala au wawe le tasi tasi tasi, ma wa ai se fō mai. E wala au wawe le tasi tasi tasi,